Mae'n rhy fach.
Pnawn da, croeso i'r Oedfa'r, croeso arbennig sy'ch chi yn ymweld gyda ni. Dwi'n chi teimlo gytrefol yn aros ar y diwedd i gael paned neu diod oer. Ac wrth gwrs, Emyr yn arwen i enw, ac yn fi'n o bendith yn y ti Emyr. Mae cyddiadau bod ar y sgrin, cwrweddi fan hyn, nos Fawrth. Bydd Wyn ar-lein yn trafod y mynedd, nos Iau. A mae clybiau di Gwener, ond un newid bach, bydd y clwb Iau yn cwrdd fan hyn. Felly, os ych chi fel arfer yn dod o plant y clwb Iau, pidwch yn mynd i lan eisiau, dewch fan hyn erbyn 10 munud i 6. Ac yna, mae gwyl yr eglwys newydd a Tom Wynlais, efo Lois yn mynd i ddod ymlaen i roi fwy o wybodaeth yn nes ymlaen. Mae hynny'n digwydd pen wythnos nesaf. Casgen y mis, gyda gwaith mudiad Efengylledd. Ac yna, yn disgwyl ysdiw i'n mynd, bydd Emyr yn arwen y ddwy oedfa sy'n nesaf, a bydd y cymyn yn y nos yn hytrach nac yn y bore. Gawch ni gwyddio. Diolch i ti o arglwydd bod ni yn gallu dod at yn gilydd nawr i agor dair di. I wrando ar y gwirionedd ac i wrando ar dy lais di. Ni'n gofyn am dy help di nawr, ni'n gofyn am help yr ysbryd glân. Ni'n gwybod mae nesau a Dduw sydd dda i ni. Ni'n gallu bod â bob math o beth eraill ar y meddyliau. Naill e'n rhoi'n bryd ni ar bethau, neu'n pryderu am bethau, ac yn cuddio felly oddi wrtho ti ac yn dy osgoi di. Ni'n gwyddio nawr, wrth ni ddod yma i'r adeilad gyda'n gilydd bod ni wir hefyd eisiau dod i dy bresenoldeb di. Gan atgoffa'n yn hynny, mae dim ond trwy heiddiant Iesu Grist ac yn ei enw e, a gallwn ni dderbyn maddeiant pechodau a dod i dy gwmni di. Diolch am ei waith e, diolch am y groes, diolch am y bedd gwag. Mae dyma yw yn hyder ni. Ac ni yn gwyddio nawr ac bydd ti yn trigarhau wrthyn ni, bod ni ddim yn heiddi hynny o gwbl. Yn gwyddio bydde ti yn dangos dy hun i ni, dangos dy agoniant. Yn gwyddio bydde dy enw di yn cael ei ganmol yn fwy. Ac yn y dyddianodd yma, ni'n gwyddio arglwydd am weld trwydigaethau ac weld llwyddiant lle bynnag hyd yn oed nawr yn y munudau yma ac yn yr awr neu ddwy nesaf mewn trefi a pentrefi a dynasoedd i ni'n gwybod amdano nhw. Lle bynnag mae dair di'n cael ei ddarllen ac yn cael ei sbonio yn ffyddlon, ni'n gwyddio y bydde ti yn arllwys ysbryd ac y bydde ti yn mawrygu Iesu Grist ac y bydde rei o'r newydd yn dod mewn i'r deyrnas. A nid mwyn clod i unrhyw un, ond yn unig clod i ti. Derbyn y mawl a helpa ni nawr i dy addoli di yn gywir mewn ysbryd a mewn gwirionedd. Amen. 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 Diolch, Dewi. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd. Rhif 17 yn yr atodiad. Ni'n mynd i ganu am gariad Duw tuag ato ni. Mae'n beth hyfryd i feddwl yn dydi. Bod na un sydd yn ein caru ni. Un sydd â gofal a chynsyrn dros ei bobl. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy y diwydd. Dyma gariad yw ddyfnderoedd byth ni threiddia nef y nef. Nes i ddefnyddio darlun bore yma o everlasting gobstopper. Ac yr un syniad sydd yn ei fan hyn bod cariad yw. Ei cariad ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni byth yn mynd i allu cyrraedd i waelod yn. Mae'n ddi-ben draw. Diolch iddo. Nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl dyn gilydd. Anchwiliad
yma i lyfr Genesis. A ni reit ar ddiwedd pennod 27 ac ymlaen i fewn i bennod 28. Mae'r ffocws di bod am gyfnod hir ar Abraham, ac yna am gyfnod byr nath y ffocws droi at ei fab Isaac. A nawr, mae'r ffocws yn troi at mab Isaac, sef Jacob. A ni di cyrraedd felly Genesis, pennod 27, a dechrau yn adnod 46. Dyma air ein diw ni. Dywedodd Rebecca wrth Isaac, rwyf wedi blino byw o achos merched yr Hethiaid. Hynny yw, yr merched oedd Esau wedi priodi o blith yr Hethiaid. Os prioda Jacob wraig o blith merched yr Hethiaid, fel un o'r rhain, sef un o ferched y wlad, i beth y bydda fyw? Yna galwodd Isaac ar Jacob, a bendithio ddydd. Gorchmynodd iddo, paid a phriodi graig o blith merched Canan. Cod, dos i Padan Aram, i di Bethuel, tad dy fam. A chymer i ti yno wraig o blith merched Laban, brawd dy fam. Boed i ddiw holl alluog dy bendithio, a wneud yn ffrwythlon a lluosog fel y byddi yn gynulliad o bobloedd. Rhodded ef fendith Abraham i ti, ac i Hil hefyd. Fel y cei etifeddu'r wlad yr wyt yn ymdeithio ynddi, yr un a roddodd Duw i Abraham. Felly, anfonodd Isaac Jacob ymaith, ac aeth yntau i Padan Aram at Laban, fab Bethuel yr Aramead, brawd Rebecca, mam Jacob ac Esau. Deallodd Esau fod Isaac wedi bendithio Jacob, a'i anfon ymaith i Padan Aram i gymryd graig oddi yno. Ac iddo'r chymyn iddo wrth ei bendithio, paid a phriodi graig o blith merched Canan. A bod Jacob wedi gwrando ar ei rieni a mynd i Padan Aram. Pan welodd Esau nad oedd merched Canan wrth fodd Isaac ei dad, aeth at Ismael, a chymryd yn wraig at ei wragedd eraill, Mahalath ferch Ismael, fab Abraham, chwaer Nebaioth. Yma dawodd Jacob a Beerseba a theithio tua Haran. A daeth i ryw fan ac aros noson yno, gan fod yr haul wedi machlyd. Cymerodd un o gerrig y lle, a'i gosod dan ei ben, a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddeia, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd ddi. A safodd yr arglwydd gerllaw iddo, a dweud, my fi yw yr arglwydd, Duw Abraham dy dad, a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i'th ddisgynyddion. Bydd dy hil fel llwch y ddeia, a byddi yn ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de, a bendithu'r holl deuluoedd y ddeiar yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele, rwy fi gyda thi.
a chadwaf di ple bynnag yr ei. A do fath i yn ôl i'r wlad hon. Oherwydd nith a dawaf, nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Pan bethrodd Jacob o'i gwrs, dywedodd, mae'n sicr bod yr arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni. A daeth arno ofn. Meddai, mor ofnadwy yw'r lle hwn, nid yw yn ddim amgen na thi i ddiw, a dyma borth y nefoedd. Cododd Jacob yn bore, a chymerodd y garreg a fyd an ei ben, a gosododd hi yn golofn, a thywallt olew drosti. Galwodd y lle Bethel, neu tŷ ddiw. Ond enw'r ddinas ar y dechrau oedd Lws. Yna gwnaeth Jacob adduned a dweud, os bydd Duw gyda mi, ac yn mynghadw yn ddiogel ar yn haith, a rhoi mi fara i'w fwyta a dillad i'w gwisgo, a minnau'n dychwelyd mewn heddwch i dif yn had. Yna bydd yr arglwydd yn ddiw i mi. A bydd y garreg hon a osodais yn golofn yn di i ddiw. Ac o bob peth a roi i mi roedd ddegwn i ti. Amen. Amen. Diolch i ddiw am ei air. Gamnon ni eto, ni'n mynd i ganu rif 157 yng Nghrymawd 2. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechoder byd. A ryddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben Aberth Drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn brynhawn drwy Aberth Calfari. Mae perffaith iawn drwy waed yr oen bu farw Iesu droson ni. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Tree.
fod i wahodd Lois ymlaen i rannu, a rwysyd nes i'n cofio'n llwyr, so dyma hi nawr heno. Diolch Lois. Pnawn da. Gwych, mae gennym ni gwyl eglwys newydd a Tangwynlais yn digwydd yn lleol. Mae wedi dechrau'n barod yn Tangwynlais, ond mae yna fwy o digwyddiadau yn digwydd wythnos yma. A wedyn i orffan y gwyl bydd yna rhyw ffair yn y comin yn yr eglwys newydd. Fel rhan o'r gymuned, da ni fatha eglwys eisiau bod yn rhan ohono fo. Felly, wythnos yma, dechrau fory, tan dysadwn, byddwn ni'n agor yr eglwys fyny, agor y drysau, gwahodd bobl i fewn, a mae rhai ohonoch chi wedi bod yn ddewr iawn a rhoid eich celf, a byddwn ni'n arddangos gwahanol celf o'n aelodau ni o gwmpas y capel. A wedyn bydd yna eglurhad bach iawn wrth bob celf yn dangos ac yn rhannu chydig bach amdan bob un aelod o beth sydd wedi bod yn ysbrydoliaeth yn nhw pam nhw'n wneud y celf neu'r gerdd. Ffordd o cael pobl sydd wedi pasio allan lot o weithiau, erioed wedi bod i fewn, i gwahodd nhw fewn, dewch i fewn, gweld beth sydd ti fewn i fan hyn, ond hefyd dod i nabod ychydig bach o pwy ydym ni. A fod hwnna yn illa had bach i ddod i nabod nhw yn gweld fod o ddim yn peth ofnus dod i fewn, a hefyd fod bobl tebyg i nhw tu fewn. So gweddio bydd yr celf a'r testimonies bach wrth ymyl yn rhannu chydig bach amdan pwy ydyn ni'n Iesu Grist a'r gobaith sgynnon ni. So gweddiwch dros hwnna bydd y drysau'n agor o 10 i 6 bob diwrnod. Dwi'n mynd disgwyl cyn mis mawr, ond da ni'n gweddio fod Duw yn mynd i ddod o bobl mae yn barod yn gweithio ynddo fo, ynddyn nhw, a fod nhw'n dod i fewn, a fod ni'n cael sgwrsys. So os da chi'n rhydd am awr neu ddwy, ac eisiau rhoi cwmni fi yn fan hyn, mae croeso cynnes i chi. A wedyn, ar y dysadwn, da ni'n mynd i fod yn rhan o'r ffair ar y comin. So, da ni wedi cael gazebo mawr gan y mudiad. Da ni chwilio am bobl i fod yn garedig a benthyg i cadeiriau campio a cadeiriau byrddau campio. A byddwn ni jyst yn cael pobl i ddod i eistedd lawr, byddwn ni'n cynnig diodydd. Ac maen nhw wedi gofyn i ni wneud stwff ar gyfer y plant. Sydd yn lyflu, maen nhw wedi gofyn i ni cynhyrchu rhywbeth cymryd sylw a cymryd diddordeb y plant. So ar y bwrdd yma, mae yna lot o gwahanol syniadau mae bobl am wneud. So mae yna bobl yn mynd i wneud face paints, bobl, da ni'n mynd i cael peth spinio plat, lle ddech chi roi paint yna fo. Bydd yna crefft gobeithio, a hefyd lle efo llyfrau am ddim. So os gennych chi syniadau, mae yna rowing machine, bydd yn cool i'r bobl hyn, neu'r bobl ifanc-ish. Gwyddiwch fod ni yn mynd i gallu bod yn rhan o'r ffair, gallu siarad efo bobl, ond gweddio fod ni yn ddewr, fod ni'n gallu rhannu pwy ydyn ni fatha eglwys, fod ni'n gallu dangos cariad, yn gallu cael sgwrsys efo'r bobl sy'n dod draw, efo'r rhieni, efo'r plant, i ddangos pwy ydym ni, a fod yna croeso cynnes iddyn nhw ddod i glywed am Iesu Grist ar y Sul a hefyd os maen nhw eisiau clywed ein stori ni. So gweddiwch am yr wythnos yma. Eto, os ydych chi eisiau rhoi enwau chi lawr am shift neu ddwy, plis rhowch eich enwau lawr yna 2 pwt o bapur y fanna. Hefyd, mae'n dechrau am... So, blwyddyn diwethaf oedd yn dechrau yn rili cynnar, a dwi wedi cymysgu. So, da ni setio fyny am 10 yn lle 7:30. So mae hwnna'n neis. So, os da chi ar y shift bore, paidiwch a dod am 7:30. Byddwch chi'n erbyn eich hunan. So gweddio fod Duw yn bendithio ein weithredoedd. Diolch oes. Gwni ar y weddi, nhw'n ni droi at yr arglwydd yn gyda'r. O arglwydd ein Duw, i ni
diolch i ti. Am y cyfle sydd o'n blaenau ni yn yr wythnos nesaf yma i gael dy gynrychioli di yn y gymuned hon. A Dad, wrth i ni feddwl am yr oil yma sy'n cael ei drefnu a'r ffair yma sy'n cael ei drefnu. Dad, ni'n ymwybodol fod pobl yn chwilio am rhywbeth. A mae'n gymdeithas ni, yr gymuned leol fan hyn ac yma yng Caerdydd, mae pobl yn chwilio am bleser, ie. Yn chwilio am gwmni, yn chwilio am, falle rhyw ystyr mwy i fywyd. Dad, ni'n diolch i ti felly bod gennym ni gyfle i dy gyflwyno di iddyn nhw. Ac i ddweud mae ti yw yr hyn sydd ei angen arno ni i gyd. Ti a ti yn unig arglwydd all bodloni yr angen dyfnaf yna ym mhob un ohono ni. Ti yw'r un sy'n gallu cwrdd am syched ni. Ni fel pobl, ni angen di. Ac roedd hebddo ti, mae yna rhywbeth sylfaenol ar goll, rhywbeth sylfaenol o'i le yn ein bywydau ni. Ac arglwydd felly, ni'n gweddio, please arglwydd, helpa ni. Helpa ni. Ro faich i ni dros y bobl o'n cwmpas ni. Arglwydd, ro sel i ni dros dy enw mawr di. Ro gariad dofn i ni tuag ata ti ac at y bobl o'n cwmpas ni, ac hyd yn oed arglwydd cariad at y rheini fydd falle yn ein wfftio ni ac yn ein gwatwar ni a yn ein diastyru ni. Arglwydd, helpa ni i estyn llaw cariad iddyn nhw hefyd. Dad, ni'n diolch fod ti wedi'n caru ni yn gyntaf. A'r cariad tragwyddol yna yn yr arglwydd Iesu Grist. A diolch, Dad, fod ti wedi dod i'n ceisio ni. Diolch fod yr arglwydd Iesu wedi dod fel bugail. Y bugail da yn dod ar ôl y defaid colledig ac yn dod i roi ei fywyd i lawr dros y defaid ac yna yn cymryd ei fywyd yn ôl eilwaith. A diolch fod y gariad di wedi dod o hyd i ni. Ac arglwydd ni'n gofyn, please, neu ni'n helpu ni i gyflwyno'r cariad yna i eraill. Ni'n gweddio am ddiogelwch, ni'n gweddio am ddoethineb yn yr hyn ni'n gweud, yr hyn ni ddim yn gweud. Ni'n gweddio yn ystod yr wythnos wrth i bobl ddod a falle ymateb i waith celf y bydd pobl yn cael eu harwain i feddwl ac i ystyried pam bod nhw yma, beth yw ystyr bywyd ac yn cael eu harwain i feddwl amdano ti arglwydd. Mi gofyn yn ystod yr wythnos ac Sadwrn nesa ac yn yr Oedfa'r Sul nesa hefyd y bydd yna gyfle i ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. I wneud yn fawr ohono fe. Dad, cymer i ffwrdd unrhyw beth yno ni, unrhyw rwystyr yno ni, unrhyw beth sy'n falle mynd i dynnu sylw i ffwrdd oddi wrtho ti. Dad, a wneud i weithio yn rymus os gwelid i fod yn dda. Arglwydd ni sy'n gweddio hefyd dros ein plant ni am bobl ifanc ni. Arglwydd yn gweddio dros yn arbennig y rai sydd bod trwy gyfnodau o aroliadau ac o brofion a sydd falle'n poeni am hynny. Helpa nhw nawr i fod yn dawel eu meddwl. Helpa nhw i bwyso arna ti yn llwyr. Dad, ni'n gwybod hefyd fod yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma yn mynd i fod yn anodd falle. Fydd yna demtasiynau yn dod a arglwydd, ni'n gweddio, nid i warchod os gwelid i fod yn dda.
A dad, ni'n diolch hefyd dros yr haf, bydd yna gyfleon a wersylloedd a chanadleddau a pob math o ymgyrchoedd eraill, cyfleon i gyflwyno yr Efengyl. A ni'n gweddio, bydd pob cyfle yn cael ei gymryd arglwydd ac ni'n gofyn, please, wneud i ddwy'n ffrwydd. Dad, ro fywyd, os sgwedi di fod yn dda. Dad, ni eisiau cyflwyno'n hunan i ti fel eglwys. Ni'n dal yn gofyn am darweiniad i. Arglwydd yn gofyn i di helpu ni i synhwyro beth i ti yn ei fwriadau ar ein cyfer ni i'r dyfodol. Lle ti am i fod, beth i ti am i wneud. Arglwydd, sut i ti am yn defnyddio ni. Cyflwyno rheini yn ein plith ni sydd yn dal yn galaru ar hyn o bryd. Cyflwyno rheini sydd yn sal, rheini sydd yn profi trafferthion amrywiol. Arglwydd, bydd yn agos at y bobl. Dangos i ni heno trwy dy air, dy bod ti yn ddigon. Ddigon i ni. Dad, erbyn ni nawr. Yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mynd i ganu rhif 10 yn yr atodiad. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawroi cymorth i ni nawr, na hwy yn filwyr ar y blaen ar faes y gad. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu. gyda fi i'r adran a ddarllenon ni. Diwedd Genesis 27 ac i fewn i bennod 28. A bore yma, i chi o ddim gyda ni, o'n i'n siarad chydig bach am sut mae
mae Cristnogion yn gallu ymddwyn mewn ffordd plentynaeth. Mae Paul yn ysgrifennu'r Corinthiaid a mewn un ystyr mae'n dweud wrthyn nhw i dyfu lan a bod nhw'n ymddwyn fel babis. A nes i ddim mynd ar ôl hyn bore yma, ond fi'n credu mae un o'r rhesymau a pam fod y dueddiad falle yn eglwysu ni i bethau fel hyn i ddigwydd, i Gristnogion i ymddwyn yn blentynnaidd a chwympo mas am bethau eilradd, yw oherwydd bod ni yn gyffredinol wedi cael ein sbwylio. Fi yn cyffredinoli, ond yn y byd gorllewinol, yn aml iawn mae Cristnogion wedi cael bywydau reit gyfforddus. Mae gennym ni bopeth i ni angen, yn aml iawn mae dyn ni mwy na hynny hefyd, ond does, a felly mae yna demtasiwn, mae yna berygl bod Cristnogion wedyn, achos bod dyn nhw popeth, mae dyn nhw amser ar ei dwylo i fynd ac i treulio'r amser yna yn dadle ac yn cwmpo mas ac yn poeni ac yn ffysan am bethau eilradd. Pethau sydd ar ddiwedd y dydd yn ddibwys. Ac yn wir, mae'n cyrraedd yr eithaf yna lle mae Cristnogion yn ymrannu a'i gilydd ac eglwysu'n chwalu dros bethau sydd yn hollol anghywir. A fel fi'n gweud, nes i ddim mynd ar ôl hyn bore yma, ond chi cael yr syniad bod y broblem yna ddim mor wir, enghraifft mewn gwledydd lle mae erledigaeth yn llym, lle mae yna wrthwynebiad mawr i'r eglwys, lle mae bywyd yn galetach, yn anoddach ar bobl dduw, mae dyn nhw pethau fwy pwysig i boen iawn. A felly dyn nhw ddim yn cwmpo mas dros y pethau yna. Does dim dyn nhw'r luxury i ddadle ac i ymrannu, achos mae bywyd nhw mewn ffordd yn llawer fwy syml. A'r gwir yw, mewn llawer o ffyrdd fi'n credu bydd yn bywydau ni yn brafiach hefyd, pe bai yn bywydau ni ychydig yn fwy syml. Mae lot o sôn yn does heddi am stres a gorbryder, ac eto, chi ddim yn cael yr argraff bod y pethau yna'n gymaint o broblem mewn gwledydd eraill, lle mae pobl falle efo llai o stwff yn eu bywydau nhw, ac a falle lle mae erledigaeth yn erbyn Cristnogion yn bethau mor fawr. Ni'n llenwi'n bywydau ni efo pethau. Ni'n pentyrru prysurdeb ar ben hynny. Ni'n rhoi fewn fel Cristnogion nawr i ddisgwyliadau ein cymdeithas ni. Nid disgwyliadau'r gair, nid disgwyliadau'r ardal, disgwyliadau'r gymdeithas. Ni'n teimlo, wel, mae'n rhaid i fi wneud hyn, achos dyma mae pawb arall yn gwneud. Mae'n rhaid i fi magu mhlant i fel hyn, achos dyma sut mae pawb arall yn magu plant nhw. Mae'n rhaid i fi dreulio'n amser i'n gwneud hyn, mae'n rhaid i fi fynd ar ôl y gyrfa hyn, mae'n rhaid i fi wneud hyn a'r llall. A'r gwir yw, os ni'n onest, ni'n benni lan gyda'r beichiau yma ar ein sgwyddau ni, a rili ni sy'n dewis i cario nhw. A fi'n gwybod mae'n anodd i gael gwared ar y clutter yna, y stwff yna. Mae e'n costio, a mae e'n mynd i olygu bod yn wahanol i bobl eraill, a mae e'n mynd i olygu bod pobl falle yn ein gwatwar ni, ac eto, mewn llawer o ffyrdd, fi yn meddwl bod yn bywyd ni'n llawer brafiach. A felly mewn ffordd heno, fi eisiau'n gwahodd ni, neu mae'r testun sydd dan sylw yma mewn ffordd yn gwahodd ni i geisio bywyd ychydig yn fwy syml. I fynd nôl i'r pethau sylfaenol, back to basics. I sylweddoli, mae un peth sydd ei angen, sef Duw ei hun.
Chi ddim angen y stwff arall yna sydd yn achosi gymaint o straen yn eich bywyd chi. Chi ddim angen yr holl bethau hynny sy'n peri gymaint o ofid a gorbryder i chi. Yr hyn i chi angen, un peth, mae Christ yn dweud hynny, un peth sy'n angen reidio. Yr arglwydd. A mae yn cynnig ei hun i ni. A felly dyna ddylse bod ein blaenoriaeth ni. Bod ni yn ei geisio fe, a bod ni yn ceisio ei ewyllus e, a bod ni'n treulio'n amser ni yn ceisio ei bethau fe. Yn edrych na'r holl stwff arall. Y peth cyntaf fi eisiau ni'n sylw ni ato hyn yma yw addewidion Duw. Mynd nôl i'r basics fan hyn, ond eisiau ni gofio addewidion Duw. Ond i gweud yn gynharach, mae'r ffocws nawr yn sicr di troi at Jacob. Ni wedi bod gyda Abraham, a Duw yn gweithio ac yn rhoi addewidion i Abraham, ac yna wnaethon ni weld bod Duw yn pasio'r addewidion ymlaen i Isaac, mab yr addewid, a nawr Jacob sydd yn yr spotlight. Mae'n hollol amlwg, yn dydi? Oedd yr addewidion yna cafodd ei gwneud, y gair broffwydol yna, y bydde Jacob, yr gefaill iengaf, mae fe oedd yr un oedd yn mynd i gael ei fendithio. Fe oedd yr un oedd yn mynd i etifeddu. Ei linach yw'r un ni fod i gadw llyged arno fe mwyn i Dduw cyflawni ei fwriad o anfon Meseia. Ond oherwydd be ddigwyddodd yn yr adran ddiwetha, y sefyllfa ni'n ffindo Jacob yn nawr yw bod ei wedi gorfod ffoi. Yn dod. A mae wedi twyllo ei frawd, a dwi ddim yn cael ei gyfiawnhau, mae wedi twyllo ei frawd a'i dad, a felly mae'n gorfod ffoi achos bod Esau eisiau i ladde. A felly fan hyn nawr, mae'r ffocws yn mynd ar Jacob, ni'n dechrau go iawn ar ran Jacob o'r stori. A'r argraff chi'n cael yn dyfa yw fod popeth fel petai wedi cael ei stripo i ffwrdd. Jacob, ni'n mynd nôl i'r basics gyda fe, yndi ni? Sa'n gwybod chi wedi prynu tŷ erioed oedd angen lot o waith. Mae rai ohonyn ni'n gwybod wedi, a rai di wneud hynny'n ddiweddar yn ein plith ni, tŷ lle mae angen ail wneud y cwbl. A chi'n mynd mewn a chi'n stripo, ynddi chi, stripo'r papur walydd i gyd. Just mynd â fe nôl, a weithio mae'na heine, ond mae'n rhaid wneud y gwaith yna, mynd â fe nôl i'r wal greiddiol. Dechrau eto. Chi bron yn teimlo mynd ar sefyllfa mae Jacob yn ddi, drwchwch ar adnod 1 ymlaen o Genesis 28. Galwodd Isaac ar Jacob a bendithiodd e. Gorchmynnodd iddo pair a phrodi graig o blith merched Canaan, cod dos i Padan Aram, i di Bethuel tad y fam, a chymer i ti yno wraig o blith merched Laban, brawd y fam. Boed i Dduw holl alluog dy fendithio, a wneud yn ffrwythlon a lluosog fel y byddi'n gynulliad o bobloedd. Rhodded ef fendith Abraham i ti ac i ffil hefyd, fel y cei etifeddu'r wlad roed yn ymdeithio ynddi. Yr un a roffodd Duw i Abraham. Mae Jacob yn mynd. Mae'n mynd gyda'r fendith. Mae'n mynd gyda'r addewidion. Oes dim lot mwy gyda fe, os e? Fi'n bod chydig bach yn eithafol fan hyn, ond gallwn ni ddweud ar y pwynt yma yn y stori, be sy gan Jacob ar ôl, wel, really, dim ond addewidion Duw. Mae wedi gorfod ffoi, mae wedi gadael ei rieni, wnaeth e ddim gweld ei fam eto, mae'n teithio yn y gobaith o ffeindio graig a dyfodol ar ben y daith. Ni'n clywed nes ymlaen bod e'n cyrraedd y man yma, just rhyw fan anghysbell
A mae'n stopio yna, just achos fod wedi nosi, mae'r haul wedi machlud, ac i bwysleisio y ffaith fod dim byd ganddo fe. Ni'n clywed yn dyn ni yn adnod 11, daeth i'r fam, aros noson yna gan fod yr haul di machlud, cymerodd un o gerrig y lle a'i gosod dan ei ben a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Mae'n teimlo fel dewis od o beth, yn dydi? Rho'ch pen chi lawr ar garreg i gysgu, falle bod pobl yn gwneud hynny, fi ddim yn gwybod. Ni fi, mae fel petai'n pwysleisio, ysdim gobenydd o fe, ysdim clustog, ysdim pillow, ysdim cushion. Dyma'r hyn o'n i'n wisgo, be bynnag sy'n ei faga, a mae'n gorwedd i lawr yn y lle yma, a stym hyd yn oed rhywbeth i roi ben arno fe, be sy'n ganddo fe yw addewidion Duw. A trwy ffydd i Jacob, mae hynny'n ddigon. A chwel fan hyn, mewn un ystyr, gallwn ni ddweud, mae profiad Jacob yw profiad y Cristion. Be sy'n digwydd ym profiad person pan maen nhw'n dod i gredu? Wel, ni'n clywed llais Duw yn galw arno ni. Mae'n galw arno ni trwy ei air, trwy bregethu. Mae'n galw ni i edifarhau ac i gredu'r efengyl. Mae'n galw ni i ymwadu a'n hunan, i godi ein croes a dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n galw arno ni i roi'r gorau i trial achub ein hunan ac yn hytrach i ddibynnu yn llwyr ar be mae Crist wedi wneud ar y groes. Mae'n galw arno ni i ymddiried yn yr addewidion. I fod yn barod i roi lan popeth arall, os oes angen, gadael y cwbl tu ôl a cadw'n golwg arno fe a'r hyn mae wedi addo. A be mae'n addo i ni? Wel, mae'n addo maddeuant. Mae'n addo bywyd. Mae'n addo cynhaliaeth. Ein nerthu ni i wynebu be bynnag sy'n dod. Mae'n addo bod gyda ni, bob cam neu fydd ein gadael a does dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad. Mae'n addo i fod yn ddigon ar ein cyfer ni bob cam o'r daith. Mae'n addo pa bynnag temptasiynau ni'n gwynebu, neu pa bynnag eledigaeth ni'n ei wynebu, neu the ddim ein trechu ni achos ni'n barod yn fuddugoliaethus yng Nghrist. Mae'n anodd dychmygu yn dydi. Y gwir yw, i rai pobl heddi, mae'r galwad i ddod yn Gristion yn llythrennol yn costio popeth. Falle bod e ddim di golygu hynny yn ymarferol i ni. I rai pobl mae yn. Bod yn Gristion, gyffesu'r arglwydd Iesu, yn golygu ffoi o'ch cartre. Mae'n golygu bod ni'n lle roi'ch pen chi i lawr. Mae'n golygu bod yn barod i gael eich ymosod arnoch chi, eich gwawdio, eich carcharu, hyd yn oed eich lladd. Yn glynu i addewidion Duw. Ond ar ryw lefel, dyna ddylsa fod yn wir amdano ni gyd. Mae eisiau ni gyd fod yn barod i hyn. Dyw'r arglwydd ddim yn addo i'w bobl bydd popeth yn hunky-dory ac yn braf arnoch chi yn y bywyd yma. Mae yn gwneud addewidion mawr a gwerthfawr a hollol sicr a dibynadwy. Yr un o'r addewidion mae'n rhoi ni, fel fi wedi gweud yn barod, yw i fod gyda ni. Ei bresenoldeb e.
A dyna'r ail beth fi eisiau ni ystyried heno. Presenoldeb Duw. Mae gan y Cristion, os oes dim byd arall dyma, mae gan yr addewidion Duw, a mae gan fe presenoldeb Duw. Mae Jacob yn cysgu, sy'n dipyn o ryfeddod pan ydych eich pen chi ar boulder, ond mae e'n cwmpo i gysgu, a mae'n cael breuddwyd. A dwi ddim yn fater bod ydi bita gormod o gaws, a mae'r freuddwyd yma yn weledigaeth sy'n cael ei roi iddo fe gan Dduw. Adnod 12. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol, neu grisiau, wedi ei gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd Dduw. A safodd yr arglwydd gerllaw iddo a dweud, my fi yw yr arglwydd. Duw Abraham dy dad, a Duw Isaac, roddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i ddisgynyddio. Bydd dy hil fel llwch y ddaear, a byddi'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de. A bendithir holl deuluoedd y ddaear yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele, rwy fi gyda thi. A chadwaf di ple bynnag yr ei. A dofath hi yn ôl i'r wlad hon, oherwydd ni thadawaf, nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. A beth sy'n mynd mlaen yn hyn? Be mae Duw yn ceisio dangos i Jacob? Ond mae'n siŵr mae'r peth cyntaf ddylse fod yn dod i'n meddwl ni yw bod ni adlais fan hyn o rhywbeth ni wedi gweld yn barod. Adlais o hanes tŵr Babel. Chi'n cofio? Mae spel yn ôl nawr, ond pan o'n i'n ôl yn Genesis pennod 11. Gathon ni hanes fan o'n dod bobl yn dod at ei gilydd, ac oedd dyn nhw y bwriad drygionus yma o adeiladu dinas gyda tŵr fyddai yn estyn i fyny a'i ben yn y nefoedd. Dyna oedd y bwriad. Bod top y tŵr yma efo'i bennau yn y nefoedd. Hynny yw, oedd yr syniad yma bod nhw yn trial adeiladu a gweithio'i hunan lan i bresenoldeb Duw. Ac ar y pwynt yna, mae Duw yn dweud peidiwch bod mor wirion. Chi ddim yn cael trial mentro adeiladu lan i'r nefoedd, a mae'n dod i lawr ac mae yn drysu yr ieithoedd. A dyna yw ystyr Babel bod yna ddrysu yn digwydd ac y bobl yn cael ei gwasgaru o'r fan honno. Fan hyn nawr, nid Babel sy'n gennym ni, ond Bethel. Ac ystyr Bethel yw ti Duw. Yr ysgol yma wedi gosod ar y ddaear a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd. Mae Duw fel petai yn dweud wrth Jacob fan hyn fod yna ffordd ato fe, fod yna ffordd i'w bresenoldeb e. A pwy sydd wedi creu y ffordd yma? Efe pobl sydd wedi adeiladu lan a gweithio i ffordd trwy eu gweithredoedd nhw ar Duw? Nag y Duw sydd wedi gosod yr ysgol yma ar y ddaear. Mae Duw wedi trefnu ffordd fel bod ei fendith e fel petai yn dod lawr ac yn cyffwrdd ar y ddaear ac o fyna yn llifo allan i bob cyfeiriad. Gogledd, dwyrain, gorllewin a de. Mae bach fel tysach chi'n dychmygu na, na i ddim wneud ond dychmygwch bod fi'n tywall allan y dŵr yma nawr. A be bydd yn digwydd? Wel, wrth gwrs, bydd ydych chi un llif yn dod lawr o'r botel. Bydd
yn dod lawr. Ond lle bydde fe'n cyffwrdd y ddeiar, bydde fe'n rhedeg allan i bob cyfeiriad yn bydda. A dyna sydd dyn ni fan hyn, mae'r ysgol yma. Y cyswllt yma rhwng Duw a dyn, a'r fendith yma yn mynd i lifo allan. A mae Duw yn dweud, fi'n mynd i fendithio pobl trwy o ti, Jacob, a trwy dy had di, dy linach di, dy deulu di, yr un sy'n mynd i ddod yn etifedd i ti. A falle bod chi'n meddwl, wel, oedd hynny'n braf i Jacob, bod Duw yn dangos fi gyda thi, fi'n mynd i fod gyda thi, neu ddim dy adael di, ond siwr mae hynny'n helpu ni heno. Fi'n siŵr bydd lot o'na chi'n cofio. Dechrau, Efengyl Ioan, yn henod 1. Mae Iesu wrthi yn casglu disgyblion o'i amgylch e. Ac un o'r rai mae'n galw yw Nathanael, a mae'n dweud wrth Nathanael ac wrth yr eraill oedd yn gwrando, Ioan 1, adnod 51, meddai Iesu yn wir, rwy'n dweud wrthych, cewch weld y nef wedi agor, ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Nid ar ysgol, nid ar risiau nawr, meddai Iesu, ond ar fab y dyn. Be mae Iesu'n dweud fyna, mae'n honiad rhyfeddol, yn dydi? Mae Iesu'n dweud, chi'n cofio Jacob, chi'n cofio ei freuddwyd yn Bethel, chi'n cofio fe'n gweld yr ysgol yna'n cysylltu nefoedd a deiar, fi yw hwnna, meddai Iesu. Fi yw mab y dyn, a fi yw mab Duw. Fi yw'r man cyfarfod rhwng Duw a dyn, rhwng nefoedd a deiar. Fi yw'r cyswllt, fi yw'r cyfryngwr, fi yw'r un sydd wedi dod i lawr mwyn i fendith Duw llifo i'r holl bobl. Fe ei hun yw'r ffordd at y tad. Fe ddaeth i'r byd mwyn rhoi ei fywyd drosto ni. Fe ddaeth i lawr i farw yn ein lle ni mwyn i fendith Duw llifo allan. I bob man. A mae gyda ni nawr. Chi'n cofio'r addewid yna? Wel rwy fi gyda chwi i ddiwedd yr oes. Mae'r arglwydd Iesu Grist yma nawr. Mae bresennol trwy ei ysbryd glân. Allai ddweud hynny yn hyderus oherwydd mae ei wedi addo hynny. Mae ei wedi addo i bob un sy'n credu ynddo fe y bydd e'n rhoi ei ysbryd. Ac ar ben hynny pan mae ei bobl e'n dod ynghyd, mae e yno yn y canol. Mae'r arglwydd Iesu Grist gyda chi. Mae gyda ni. Bob dydd, bob awr, dwi ddim yn ein gadael ni. Oedd Jacob ddim cweith i deall hynny, na ddo, oedd e'n deffro ac yn dweud, dear me, fi wedi cwmpo i gysgu yn y lle yma, ni ddim yn sylweddoli bod Duw fan hyn, a oedd e wedi colli golwg. Na, mae Duw yn dweud, na, lle bynnag ti'n mynd byddai gyda thi. Dwi ddim fod Duw just fan hyn yn ystafell hon. Na, dwi ddim fod yr arglwydd Iesu just gyda ni pan ni'n darllen y Beibl, neu pan ni'n cofio gweddio, neu pan ni'n rannu'r Efengyl, na, mae gyda ni o hyd. Mae bresenoldeb gyda'i bobl o hyd. Yn ola, ni wedi clywed am addewidion Duw, ni wedi meddwl am bresenoldeb Duw. I orffen fi eisiau ni feddwl am ffordd Duw. Mae Duw wedi rhoi addewidion, mae wedi cadarnhau yr addewidion yma i Jacob. A mae wedi gwneud i bresenoldeb e'n hollol amlwg i Jacob. A felly'r cwestiwn ar yw, wel, be nesaf? Be fydd ymateb Jacob i'r pethau hyn? Be sy'n amlwg yw fod Jacob yn awyddus i ddilyn ffordd Duw.
Ddarllen eto adnod 16 ymlaen. Pan ddeffrodd Jacob o'i gost, dwedodd, mae'n sicr fod yr arglwydd yn y lle hwn ac ni wyddwn ni. A daeth arno ofyn a meddwl mor ofnadwy yw'r lle hwn, nid yw'n ddim amgen na thi i ddew a dyma'r borth yn efoedd. Cododd Jacob yn fore, a chymerodd y garreg a fi dan ei ben, gosododd hi yn golofn a thywallt olew drosti. Galwodd y lle Bethel, ond enw'r ddinas ar y dechrau oedd Lws. Yna gwnaeth Jacob y ddimed a dweud, os bydd Duw gyda mi, ac yn fy nghadw yn ddiogel ar fy nhaith, a roi ni fara i'w fwyta a dillad i'w gwisgo, a minnau'n dychwelyd mewn heddwch i di fy nhad, yna bydd yr arglwydd yn dduw i mi. A bydd y garreg hon a osodais yn golofn yn di i dduw. Ac o bob peth a roi i mi rof ddegwm i ti. Mis ni gofio fan hyn, mae Duw yn ei airau yn dewis datguddio ei hun, datguddio ei ffyrdd, datguddio ei gynllun a chibol mewn ffordd grafol i'w bobl. Yn Saesneg mae pobl yn defnyddio'r term progressive revelation. Hynny yw, dydy Duw ddim yn datguddio popeth ar unwaith. Mae pethau'n dod yn gliriach ac yn gliriach wrth i amser mynd yn ei flaen ac wrth i Dduw dangos mwy o'i hun. A felly mae'n hyfryd i feddwl, ni'n freintiedig iawn, ni wedi gweld mwy nag oedd Jacob. Ni'n deall mwy nag oedd Isaac. Ni'n gweld yn gliriach nag oedd Abraham hyd yn oed. A mae Jacob yn hyn, mae'n amlwg bod e ddim cweit i deall popeth yn glir am Dduw eto. A beth sy'n dod drosodd yn hyn am Jacob? Mae yna rhywbeth didwyll am Jacob yn hyn, yn does? Beth yw ei fwriad e? Beth sy'n cael ei gyfleu yn ei eiriau fe? Mae e eisiau dilyn yr arglwydd. Mae Duw wedi dangos ei hun a di addo pethau iddo fe ac yn dweud bod e'n mynd i fod gyda fe, a mae Jacob eisiau hynny i ddigwydd nawr. Mae e eisiau i hynny fod yn wir. Mae e eisiau profi mwy. O Jacob ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd e ddim yn gwybod sy'n bod y pethau yn pano allan ar ei antur i chwilio am wraig. Oedd e ddim yn gwybod beth bydd yn digwydd pan bydd e'n mynd nôl adre efo'i frawd. Mewn ffordd, mae Jacob yn barod i dderbyn hynny, a mewn ffydd i gadw pethau'n syml, yn dydy? Mae'n dweud, oce, arglwydd, wneud i just roi y pethau syml i fi. Wneud i gadw fi'n saff. Wneud i roi bara i fi fita. Wneud i roi dillad i fi i wisgo. Felly bod chi'n meddwl, ydy Jacob yn bargeinio gyda Duw fan hyn? Wel, dwi'n swnio'n wahanol iawn i fi i weddi'r arglwydd, ydy e? Dylwn ni heddiw ein bara beinyddio. Arwain ni, paid a'n arwain ni i brofedigaeth. Mae'r pethau syml yma. Dibynnu ar arglwydd. Ydy hynny'n ddigon i chi, gael ofyn hynny? Ydy just bod Duw yn rhoi yr hyn chi angen bara beunyddiol? Ydy just bod e'n rhoi yr hyn mae e'n meddwl sydd yn dda i chi? Ydych chi'n barod i dderbyn hynny? Ydych chi'n barod i roi'r gorau falle i chaso ar ôl ac ymdrechu ar ôl meddwl a poeni a colli cwsg am yr holl bethau ychwanegol yma. Ac yna mae Jacob ei hun yn ymroi i waith Duw, yn dydy. Mae'n gofyn yr arglwydd i fod gyda fe, ond yna mae ei hun yn ymrwymo i addoli'r arglwydd. Mae ei hun yn ymrwymo i roi yn ôl i'r arglwydd. Mae'n cyffesu sdim byd gen i, ond unrhyw beth fi yn derbyn, gen i ti mae'n dod, a felly fi eisiau roi yn ôl. Mae'n
Mae'n sôn am y degwm yma. Cwestiwn difrifol i chi ydy, hynny'n wir amdano chi hefyd. Ydych chi'n addoli'r arglwydd? Ydych chi'n rhoi o'r gorau o'ch bywyd chi iddo fe? Ydych chi'n rhoi eich amser chi? Ydych chi'n rhoi achos bod e'n heiddi hynny? Ydych chi'n rhoi o'ch arian chi? Os dim reidrwydd i roi degwm. Mae'r Testament Newydd, mae'n ryddid. Allen ni roi mwy, allen ni roi llai, allen ni roi yn ôl ein gallu i'r pwyslais, ond mae'n addysgol fod pobl yr arglwydd yn rhoi o'r hyn mae wedi rhoi iddyn nhw mwyn cynnal ei waith Mae'n un costio, ynddi? Mae'n anodd. Ni'n byw mewn cost of living crisis a mae'r newyddion yn llawn o hyd o ryw bryderon am sut ni'n mynd i fforddio i dalu'r mortgage a'r holl... A fi'n gwybod bod hynny yn gonsarn. A mae'n y le gan yr eglwys i ofalu am ein gilydd a'r bobl yn cwmpas ni yn hyn o beth, ond ar yr un pryd, mae'r arglwydd yn gofyn i ni i roi yn aberthol ac i roi mewn ffi. Ni'n mynd i glywed lot mwy am Jacob. Pethau da, pethau drwg. Dwi wrth y modd efo rhan am o'i hanes e. Mae'n swnio mor syml yn dydi, ond falle bod e'n symlach na ni'n meddwl weithiau. Pam fod bywyd mor brysur? Pam bod ni efo gymaint ar ein platiau ni? Pam bod ni mor bryderus o hyd am gymaint o bethau? Wel, ife achos bod ni angen mynd nôl i'r pethau syml yma. Gweld, mae beth sydd ei angen arno ni mewn gwirionedd, wel, a ddiwydion Duw. Mae di roi nhw i ni. Presenoldeb Duw. Mae gyda ni. Ffordd Duw. Mae yma o'n blaenau ni a mae'n addo ein nerthu ni wrth i ni ei ddilyn ni. Clod yw enw e. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen. Rhif 500 yn y llyfr yma ni. Nes ata ti fy niw. Nes ata ti. Dyna bai ond croes am clodau. Hynny canon ni. Nes ata ti fy niw. Nes ata ti. Ni'n clywed bore yma yn yr ysgol Sul bod Duw yn defnyddio ein poen ni ar y degau i ddod â ni yn agosach at Dduw. Ond dyna mae gweddill yr emyn yma yn tynnu ar Genesis 28 yn sôn yn y trydydd bennod am risiau i'r nef ac yn y blaen. Yna ni sefyll, yna ni ganu dyn gyda.
Nawr, bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.